Bhâsa Arab neng kanto nèka ra ta' samè sareng bhâsa Arab è roma. Bhâsa Arab neng kanto nèka ra menggunakan bhâsa Arab ammiyah, tidak menggunakan bhâsa Arab fusha, tidak menggunakan bhâsa Arab sè kadhi èajhâri neng è pondhuk. Terro akajuwân. Terro empèyan ètanya'aghi dâ' kamma, Tad? Abdhina kan ngobângna tellor. Ètanya'aghi abdhina, "Ish tibgha?" Nga'-lenga'an, jhâreng abdhina ta' onèng. "Ish tibgha?" Ha? "Ish tibgha?" Ha? Sampè' tello kalè. "Ish tibgha?" Ha? Abdhina pas mèkkèr, "Orèng palèng atanya engko' bhuto apa, rèng?" Bi' dân ghulâ èjâwâb, karna dân ghulâ ta' onèng bhâsa Arab tellor sè bâdâ neng Mekkah, neng Madinah, pas èjâwâb bân dân ghulâ, "Alladzi yakhruju min duburi kokkotak, kokkotak, kokkotak." Ghulâ mon enga' ghânèka samalem ngelkel. Mon enga' ka alladzi yakhruju min duburi. Ma'lè nemmo bhâi empèyan, Tad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu 'alad dini kullihi walau karihal kafirun. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad alladzi ja'ana bil haqqil mubin wa arsaltahu rahmatan lil alamin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Hadaratil muhtaramin, para alim, para ulama, sadhâjâ para masyayikh, sadhâjâ para pangasuh pondhuk pesantren, sadhâjâ para pangasuh lembaga-lembaga pendidikan Islam, sadhâjâ ghuru ngajhi, tokoh agama, tokoh masyarakat sè abdhina amolja'aghi. Kong-langkong ajunan sè molja Kè Haji Khairi, ajunan sè molja Kè Haji Hazin, ajunan sè molja Kè Haji Mukhlis, ajunan sè molja Kè Haji Ahmad Zaini, ajunan sè molja Kè Haji Baharuddin, tor sadhâjâ para masyayikh, para kèyaè sè abdhina ta' bisa nyebbhut asma'èpon tong-persèttong, namong ta' ngorangè rasa ta'dhim tor to'at abdhina dâ' para ajunan sadhâjâ. Tor sè jhughân abdhina amolja'aghi tuan rumah sèyang arè mangkèn, Bapa' Haji Nur Hidayat sakalowarga. Malar moghâ sareng Allah èparèngana lanjhâng omor, sehat wal afiat, barokah rezekkèna, barokah na' potona. Tor sè jhughân abdhina amolja'aghi sadhâjâ para rabu hadirin wal hadirat rahimakumullah. Pertama, ngèrèng dân kaulâ bân para ajunan sèyang arè mangkèn pabânnya' amojhi sokkor dâ' ka Allah, karna dân kaulâ bân para ajunan sèyang arè mangkèn bisa akompol alongghu neng sèttong tempat sè rajâ barokana. Amin. Sèttong tempat sè sanget molja. Amin. Sèttong tempat sè èridhâi sareng ajunanèpon Allah. Ka'dinto para rabu dân kaulâ bân para ajunan sèyang arè mangkèn alèngghi neng tempat ka'dinto semata-mata bukan karna dân kaulâ bân para ajunan sehat. Bânnè. Dân kaulâ bân para ajunan sèyang arè mangkèn alèngghi neng tempat ka'dinto semata-mata bukan karna dân kaulâ bân para ajunan èparèngè kasempatan. Bânnè. Tapè dân kaulâ bân para ajunan sèyang arè mangkèn alèngghi neng tempat ka'dinto, kèng termasuk ka dhâbuna ulama bahwa dân kaulâ bân para ajunan termasuk orèng-orèng pèlèna Allah sè èpèlè sareng Allah èpadhâddhi orèng bhâghus sadhâjâ. Amin. Karna jujur, para rabu, menjadi orang pilihan Allah, sè èpèlè èpadhâddhi orèng bhâghus ka'dinto malarat ta' bân-sarombân. Lerres, ngghi? Èngghi, malarat ta' bân-sarombân. Jhâ' sakèng bhâsa ghâmpangnga padâna bân neng dhunnya, padâna bân orèng nyarè manto. Dâ' iyâ bhâi la. Padâna bân orèng nyarè manto. Kadhi ponapa orèng nyarè manto? Orèng nyarè manto ka'dinto para rabu ta' bân-sarombân. Harus dicari latar belakang keluarganya bagaimana, latar belakang pendidikannya bagaimana. Kèng mon teppa' ka mattowa sè ta' patè èjhâb, kan ghi' ètanya'aghi bânnya' partanya'an, iyâ. Èngghi. Polè mon mangkèn, mattowa mangkèn, wuh, harus mempunyai 3I, visi, misi, bân pisi. Jhâ' ghellâ'. Sudah terjadi di zaman sekarang. Wuh, mon mangkèn, manto sè soghi bân manto sè mèskèn èdâ'-bidâ'âghi, bhender? Oh, mon manto sè soghi, kompoy dhâri manto sè soghi, dhâri jhâu, kompoyya ghi' jhâu la èamba' bân embana. Tang kompoy dhâteng, tang kompoy dhâteng. Mon la dâpa' ka adâ'na pas ngoca' èpenco'è longa, "Kompoyya emba cè' ghântengnga." Bâ'na, yu. Mon kompoy dhâri manto sè ta' patè andi' pèssè, mènta'a pèssè ghi' èlin-bilin. Mènta pèssè engko', Pa'? Mènta ka bâlâkèn. Mènta pèssè engko' bâlâkè'? Mènta ka bâbinè'èn. Ta'i, anèka sakellas orèng nyarè manto, ponapa polè dhân kaulâ bân para ajunan sèyang arè mangkèn kodhu pabânnya' asokkor ka Allah, karna dhân kaulâ bân para ajunan èpèlè sareng Allah, èpakompol sadhâjâ neng è sèttong kennengngan sè bhâghus, sareng orèng-orèng sè bhâghus, samoghâ dhâddhi partandhâ bhâghus. Dhân kaulâ bân para ajunan ghu'-lagghu' akompola neng tempat sè palèng bhâghus, èngghi ka'dinto sowarghâna Allah. Amin. Pon. Para rabu, hadirin wal hadirat rahimakumullah. Bâdâ tello' dhâsar kabhutowan manossa sè mènabi èkaandi' sareng dhân kaulâ bân para ajunan, maka dhân kaulâ bân para ajunan, dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi, bagaikan seseorang yang mendapatkan dunia dan seluruh kenikmatannya. Ponapa sè tello' ka'dinto para rabu? Èriwayataghi sareng Imam At-Tirmidzi wa Ibnu Majah dâlem sèttong hadis, Ghustè Kanjeng Nabi adhâbu, "Man asbaha minkum aminan fi sirbihi, mu'afan fi jasadihi, indahu qutu yaumihi, faka'annama hizat lahud dunya bihadzafiriha." "Man asbaha minkum," sapa-sapa orèng sè nalèkana maso' è bâkto pagi, mon orèng palakpak maso' è bâkto pagi, aminan fi sirbihi, kalowarghâna aman, na' potona aman, lingkungna aman, bâdâna aman, kasadhâjâna aman, artèna salamet. Sè nomer duwâ', mu'afan fi jasadihi, bâdâna bârâs, sehat, jhâu dâri sadhâjâ panyakè', indahu qutu yaumihi, neng arè ghânèka jhughân bâdâ sè èdhâ'ârâ, maka dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi, mènabi dhân kaulâ bân para ajunan ngaollè sè tello' kabhutowan ka'dinto, maka dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi, "Faka'annama hizat lahud dunya bihadzafiriha." Maka dhân kaulâ bân para ajunan bagaikan seseorang yang mendapatkan dunia dan seluruh kenikmatannya. Samoghâ dhân kaulâ bân para ajunan ngaollèya sabbhân arè tello' kabhutowan ka'dinto, saèngghâ dhân kaulâ bân para ajunan, na' poto dhân kaulâ bân para ajunan dhâddhiyâ orèng sè molja, bân katoronan dhân kaulâ bân para ajunan dhâddhi orèng sè salamet bhunga dhunnya akhèrat. Amin. Pon, sè partama, aminan fi sirbihi, kalowarghâna aman, na' potona aman, bâdâna aman, lingkungna aman. Aman dâri ponapa para rabu? Aman dâri makar, aman dâri partikaian, aman dâri ganggu'na manossa sareng jin. Karna jujur para rabu, mènabi dhân kaulâ bân para ajunan ghi' cekka'a bâdâ è dhunnya, dhân kaulâ bân para ajunan ghi' odi'a bâdâ è dhunnya, dhân kaulâ bân para ajunan tidak akan terlepas dari dua hal. Nèka parlo èkaènga' sareng dhân kaulâ bân para ajunan. Partama, nalèkana dhân kaulâ bân para ajunan ghi' bâdâ odi' neng è dhunnya, dhân kaulâ bân para ajunan pagghun bâdâ orèng sè lebur dâ' dhân kaulâ bân para ajunan. Ta' ènggi? Muhibbin, orèng sè cinta dâ' dhân kaulâ bân para ajunan, orèng sè senneng dâ' dhân kaulâ bân para ajunan. Sè nomer duwâ', pagghun bâdâ orèng sè bâji' dâ' dhân kaulâ bân para ajunan. Karna tantona ta' kèra orèng ka'dinto para rabu lebur kabbhi bân bâji' kabbhi. Ta' ènggi? Bâdâ sè lebur, bâdâ sè bâji'. Ini tidak akan terlepas dari dhân kaulâ bân para ajunan. Nah, bagaimana cara menghadapi nalèkana ngadebbhin orèng sè lebur dâ' dhân kaulâ bân para ajunan, ngadebbhin orèng sè bâji' dhân kaulâ bân para ajunan? Kaulâ mator ka panjhennengngan, nalèkana ngadebbhin orèng sè lebur dhân kaulâ bân para ajunan, dhân kaulâ bân para ajunan jangan terlalu bangga. Jangan terlalu besar kepala. Artèna ponapa para rabu? Mènabi bâdâ orèng sè lebur dâ' dhân kaulâ bân para ajunan, jhâ' ngabhunga ghâllu, karna manossa nèka, cintana manossa nèka bâdâ busenna dhi-budhina. Ta' ènggi? Kan bâdâ istilah kassa, "Ahbib habibaka haunam ma, asa ayyakuna baghidhak, wa abghid baghidhaka haunam ma, asa ayyakuna habibak." Cintailah kekasihmu sedang-sedang saja, barangkali suatu saat nanti dia akan menjadi musuhmu. Bencilah musuhmu sedang-sedang saja, barangkali suatu saat nanti dia akan menjadi kekasihmu. Allahumma shalli ala Muhammad. Artèna ponapa, para rabu? Mon lebur ka orèng, jhâ' bâgi kabbhi. Mon bâji' ka orèng, jhâ' ji'-bâji' ghâllu. Artèna ponapa? Kadhi ponapa sè nyaman? Dheng-seddheng. Dheng-seddheng. Padâ bân kana' poto. Mon lebur kana' poto, jhâ' bâgi kabbhi. Ta' mèlo rèng seppona. Mon bâji' kana' poto, jhâ' ji'-bâji' ghâllu, tako' bhuto dâ' budi. Artèna ponapa sè nyaman? Dheng-seddheng. Ca'èpon bângaseppo dhimèn. Apa'a bhâi, ra, Cong? Mon ghi' bâdâ lu-ghâlluna. Suatu parkara mon ghi' bâdâ lu-ghâlluna rè ta' kèra nyaman. Torè buktèyaghi. Sèyang arè mangkèn torè buktèyaghi. Pa-apa'a mon bâdâ lu-ghâlluna rè ta' kèra nyaman. Conto, panjhennengngan ghâdhuwân pottra, ana' binè' raddhin ghâllu. Pokokna bâdâ ghâlluna. Raddhin ghâllu, nyaman ta' nyaman? Ta' kèra nyaman, jâ', eppa'na ta' kèra ngèdhâ tèdung. Kèr-pèkkèran, bhender? Èngghi kèr-pèkkèran. Dimma polè mon nè'-binè' mangkèn? Wuh, jâ' nè'-binè' mangkèn nèka bânnya' rèng binè' palsu. Halo? Rèng binè' mangkèn nèka bânnya' rèng binè' palsu. Padâna bân jhâjhân sè èangka'aghi ghi' tellasan, wafer. Èblèk-èblèk wafer, tapè ghi' èbukka' teppa' ka nang-ghinang. Rèng binè' nèng mangkèn bânnya' palsu, glowing, glowing. Lambâ' rèng Palakpak mon nyongngo'a orèng soghi osa entar ka Jakarta. Mangkèn rèng Palakpak mon nyongngo'a orèng sè raddhin, rèng Palakpak saporana. Mon rèng Palakpak nyongngo'a orèng raddhin lambâ' osa entar ka Jakarta, ta'? Osa nyongngo' sinetron. Mangkèn rèng Palakpak ta' osa u-jhâu ka Jakarta, neng Palakpak nyarè satrek bânnya' rèng raddhin mangkèn. Ta'? Wuh, yâ mon binè' mangkèn ta' glowing, sih. Glowing, glowing, nasè' ghuring. Mowana glowing, tanangnga ghâring. Andi' pèssè bi' sè lakè' mellèaghi skincare. Ta' andi' pèssè, care, care. Allah, cocok. Lagi. Kan bâdâ istilah siang malem. È attas tèra' siang terrang, è bâbâ petteng. Artèna mowa bân tanang ta' kèra padâ mon mangkèn. Mangkana empèyan mon nyarè jhudhu, sih, arè. Padahal sè negghu' mik ghi' ta' andi' jhudhu. Arè ghun teori-teori. Berbagi teori. Kan bânnya' sè dhâ-ngodâ. Lè'-alè', ka'-kaka', mon sè ghi' ta' andi' jhudhu, empèyan mon nyarè jhudhu, bhendher can sè lambâ' karo. Osa cengngo' mowa bân tanang, arapa ma' mowa bân tanang? Dân kaulâ mèkkèr lambâ', polana mowa bân tanang nèka bukan termasuk aurat. Mangkèn sudah terjawab semuanya. Arapa ma' soro nyongngo' mowa bân tanang? Karena sè mangkèn bânnya' mowa bân tanang ta' padâ. Allah, è attas glowing, è tanangnga ghâring. Oh, lanjut. Andi' ana' lakè' ghântheng ghâllu. Pokokna ta' kèra nyaman. Mon bâdâ ghâllu ta' kèra nyaman. Panjhennengngan soghi ghâllu, ter soghi kabbhi. Ter lancar rezekkèna kabbhi. Soghi ghâllu padâ ta' kèra ngèdhâ tèdung, yâ. Pokokna mon ghi' bâdâ ghâlluna ta' kèra nyaman. Soghi ghâllu ta' kèra ngèdhâ tèdung. Pakowa sè ta' ngèdhâ tèdung, jhâ' rèng monyèn kocèng sanggu malèng mon rèng soghi ghâllu. Ta' ghi? Kapèkkèran sepèda tako' èkala', motor tako' èkala'. Mèskèn ghâllu padâ ta' nyaman kèya. Sakè' atè ngèdingngaghi tatangghâ mellè kulkas anyar, tatangghâ mellè motor anyar, padâ ta' nyaman. Pokokna mon ghi' bâdâ ghâllu ta' kèra nyaman. Kadhi ponapa sè saè? Dheng-seddheng. Nyokkorè dâ' ka nè'matta Allah, paparèngnga Allah, jangan pernah berpikir sesuatu yang tidak ada. Artèna sokkorè paparèngnga Allah. Ta' ghi? Ponapa polè berbicara tentang ana'? Torè, parlo èkaghâli sareng dân kaulâ bân para ajunan. Ana' ka'dinto para rabu èjellassaghi dâlem Al-Qur'an, dhâbuna Allah, "A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa'lamu annama amwalukum wa auladukum fitnah, wa annallaha 'indahu ajrun 'adzim." Shadaqallahul 'adzim. Dan ketahuilah bahwa harta-hartamu, putra-putramu itu adalah fitnah. Dhâddhi ana' ka'dinto para rabu hakikat dhâsar ana'. Sènga', hakikat dhâsar ana' ka'dinto, arta ana' ka'dinto adalah ujian. Ujian bagi pasèra? Bagi orèng seppo. Hakikat dhâsar, dhâsar ana' ka'dinto para rabu artèna fitnah, ujian dhâsar. Nah, bagaimana dân kaulâ bân para ajunan mon terro ghâdhuwâna pottra sè soleh? Dân kaulâ bân para ajunan mon terro ghâdhuwâna pottra sè soleha, sè bisa mabhunga dâ' ka orèng seppo duwâ'na, sè bisa masalamet dâ' ka orèng seppo duwâ'na, sè bisa masenneng dâ' ka orèng seppo duwâ'na, sèttong carana. Kadhi ponapa? È dâlem Al-Qur'an konteksnya berupa doa, "Rabbi habli minas shalihin." "Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama." Artèna para rabu, dân kaulâ bân para ajunan sè hadir sèyang arè mangkèn, mon terro ghâdhuwâna pottra sè soleh, mon terro ghâdhuwâna pottra sè soleha, jhâ' loppaè du'aaghi pottra-pottrè dân kaulâ bân para ajunan ma'lè dhâddhi pottra-pottrè sè soleh, soleha. Du'aaghi. Bilâèpon sè saè adu'aaghi pottra ra. Sabbhân lastarèna solat panjhennengngan selipkan doa untuk anak. Ma'lè pottrana panjhennengngan dhâddhi pottra sè masalamet. Èngghi, dhâddhi pottra sè salamet, dhâddhi pottra sè soleh, soleha. Amin. Èngghi du'aaghi. Mangkana sampèyan palebur karo maos, "Allahumma antas salam," marè bhâjâng, ma'lè salamet, na' potona jhughân ma'lè salamet. Èngghi. "Allahumma antas salam, wa minkas salam, wa ilaika ya'udus salam." Bânnè enga' orèng palakpak sè hadir sèyang arè mangkèn bân sè neggu' mik, sè amallaghi bân marèn bhâjâng, "Allahumma lantas jalan." Kabhuru. Oh, polè nè'-binè' mangkèn, bu-ibu. Yu, sè wajib rè adidik ana' rè bâ'ân, yu. Bâ'ân sibu'ân bân anu ro, yu. Sibu'ân nyengo' sinetron, nyengo' Andin dan Mas Aldebaran. Ngandung Andin la, ya? Ngandung, ya? Ollè 4 bulân masih dhing-ngèdhing. Enca'an PPKM akan berakhir kalau Andin sudah melahirkan. Bilâ sè lahir, rè? Ngèrèng du'aaghi pompong akompol, dhâr dhuli lahir Andin marè PPKM dhuli tadâ'. Malè dhuli aman polè, dhâr sehat kabbhi. Amin, amin. Ngèrèng, du'aaghi. Jhâ' andi' pas alonca'. Panjhennengngan bapa', jhâ' andi' ru-kabhuru, lastarè solat, jhâ' pas langsung neggu' HP. Panjhennengngan onèng, ada dua hal yang menyebabkan terputusnya tali silaturahim. Pegghâ'ân tali silaturahim nèka karena dua hal. Pertama, gara-gara status sosial. Sè nomer dua, gara-gara media sosial. Status sosial sè pertama, mangkèn bânnya' orèng soghi ta' endâ' entar ka sè mèskèn, todus gengsi. Taè, sè mèskèn jhughân ta' endâ' entar ka sè soghi gara-gara sangghu-sangghu entara aotang. Anèka terputus ampon tali silaturahim. Sè nomer dua, gara-gara media sosial. Mangkèn jân bâdâna HP, mon ta' sèpa' sè neggu' jân majhâuh ka tarètan, bânnè jân masemma', lerres? Torè mon ta' parcajâ, enga' ri-bâri'na panjhennengngan Idul Fitri, Idul Adha. Panjhennengngan sè biyasa silaturahim dâ' ka rèng seppo duwâ', panjhennengngan sè biyasa silaturahim dâ' ka mattowa duwâ', panjhennengngan sè biyasa silaturahim dâ' polè tatangghâ, jân bâdâna HP mangkèn jân masalbut. Jân majhâuh ka tali silaturahim. Dâ' remma, ghun cokop lèbât WA karo, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kami, keluarga besar Bapak Haji Nur Hidayat, mengucapkan minal aidin wal faizin, mohon maaf lahir dan batin, terkirim ke semua kontak, makè mattowana èkèrèmè." Allah, mattowana bâgaul wae jawab bân mattowana, saporana. "Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sèngko' mattowana bâ'ân, iyâ padâ jhung saporana. Dinah ta' osa entar katemmo sèngko', tidak usah ketemu saya di dunia nyata, cukup ketemu saya di dunia maya." Sia. Arè. Pegghâ' ta' pegghâ'? Pegghâ'. Mangkana kadhi ponapa para rabu ngèrèng, du'aaghi, sempatkan, terutama pa'-bapa', saporana, Pa', saporana. Sènga' jhâ' pegghel, soro sapa ngonjhâng engko'. Saporana, saporana. Mangkèn nèka bânnya' eppa' lebur ka mano' sampè' loppa ka ollèna mano'en. Mara molè, mon ghi' korang jelas. Mangkèn nèka bânnya' eppa' lebur ka mano' sampè' loppa ka ollèna mano'en. Wuh, mon mano' èdulângè ta' ghâjâ èparatènè, èpandi'i, èsemprot, ana'na entara sakola, bukuna èlang, bânnè sè sarèyaghi, èghighiri. Bhender? Nèka sè sala. Mangkana bânnya' eppa' lebur ka mano' sampè' loppa ka ollèna mano'en. Sè hadir dhâr ta' loppa ka ollèna mano'en. Oh, kadhi ponapa? Torè du'aaghi, du'aaghi ma'lè dhâddhi pottra sè soleh, soleh, soleha. Palebur adzikir ka Allah. Palebur maos shalawat ka Ghustè Kanjeng Nabi. Nèka panjhennengngan èparèng onèng sareng dhân kaulâ. Panjhennengngan mon lebur maos shalawat dâ' Ghustè Kanjeng Nabi. Insyaallah, na' potona panjhennengngan bhâkal dhâddhi na' poto sè soleh-soleha. Nasibbhâ sè awalla ta' patè bhâghus, insyaallah, rajâna bhâkal dhâddhi orèng sè molja. Kor palebur maos sholawat ka Ghustè Kanjeng Nabi. Kadhi ponapa? Dhimèn bâdâ Nabi Khidir alaihi shalatu wassalam, Nabi Khidir alaihi salam ka'dinto marèksanè dâ' bânnya'-bânnya'an orèng wali. Tentang sèttong amal, sèttong kalakowan, yukhrijul abda min diwani syaqa ila diwani sa'adah. Sèttong amal, sèttong kalakowan sè bisa ngobâ nasibbhâ orèng sè ècatet dhâddhi orèng sè ta' ontong, nasibbhâ ta' patè bhâghus, èobâ dhâddhi orèng ontong, èobâ dhâddhi orèng bhâghus. Ternyata bânnya'an orèng wali sè èparèksanè sareng Nabi Khidir, falam yujibni ahadum minhum. Bânnya'-bânnya'an orèng wali tidak bisa menjawab pertanyaanna Nabi Khidir. Hatta dhahabtu wa sa'altu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sehingga Nabi Khidir pergi langsung dan bertanya langsung dâ' Ghustè Kanjeng Nabi tentang sèttong amal, sèttong kalakowan, yukhrijul abda min diwani syaqa ila diwani sa'adah. Sèttong amal, sèttong kalakowan sè bisa ngobâ nasibbhâ orèng sè la ècatet dhâddhi orèng sè ta' ontong, nasibbhâ ta' patè bhâghus, èobâ dhâddhi orèng ontong, èobâ dhâddhi orèng bhâghus. Ponapa dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi? Èngghi Nabi Khidir, bâdâ sèttong kalakowan panjhennengngan, "Idza kana yuksiru minas sholati alayya." Bilamana bâdâ kabulâna Allah, ommaddhâ dhân kaulâ, dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi, sè lebur maos sholawat dâ' dhân kaulâ, maka nasibbhâ sè awalla ta' patè ontong, nasibbhâ ta' patè bhâghus, èobâ dhâddhi orèng ontong, èobâ dhâddhi orèng bhâghus. Amin. Iyâ, jhâ' ghun amin malolo, palebur maos sholawat. Saponapa palèng sakonè'? 1000 dâlem saarè samalem. Sanggup? Oh, malarat, ra. Polè mosèm bhâkong nga' mangkèn nèka, ra. Ya Allah, kèng ontong panas nèka. Dâr ta' ojhâna polè. Nèser rèng tanè, ta' ghi? Èngghi, panjhennengngan dâr hasèlla bhâkon kabbhi. Amin, amin. Amin. Dâr lancar rejekkèna kabbhi. Amin. Mon la ojhân nga' ri'-bâri'in, makè du'a agrunggung, enga' rèng ademo ka Allah. Ya Allah, nèka bânnè panjhâ', ya Allah, bhâko nèka, ya Allah. Rèkan Allah ta' tao bhidhâna panjhâ' bân bhâko. Allah. Dâr lancar rejekkèna kabbhi. Amin, amin. Dâr salamet. Kèng kaulâ yakin, Bapa', Ibu, panjhennengngan mon ghi' cèkka'an neng tana Madhurâ, panjhennengngan mon ghi' bâdâ neng Madhurâ, insyaallah na' potona panjhennengngan bhâkal dhâddhi na' poto sè salamet dhunnya akhèrat. Dhâddhi na' poto sè barokah, dhâddhi na' poto sè mabhunga dâ' ka orèng seppo duwâ'na. Apa-napa? Tarè pèrengngaghi. Dhimèn, arè ma' lebur ngèssè'è rèng-mèrèng dâ' iyâ rèng, na'. Bâi. Arè tèghâ ta' ètemmo arahannya. Ngèssè'è è adâ' tokang salon, yâ. Oh, entar, yâ. Èngghi la jâ-kajâ. Marèn makè osa pècèt, apècèt, yâ. Mon tapalè'. Allahumma shalli ala Muhammad. Dhimèn Syaikhona Muhammad Khalil bin Abdul Latif Bangkalan ka'dinto pernah nyerrat mim, jâ' rajâ. Mim. Dhâbuna beliau, mim ka'dinto menandakan bahwa bâdâ tello' tempat sè barokah, bâdâ tello' tempat sè salamet, sè mènabi pendudukna bâdâ neng tempat ka'dinto, insyaallah bhâkal dhâddhi penduduk sè salamet, bhâkal dhâddhi penduduk sè barokah. Amin. Na' potona bhâkal dhâddhi na' poto sè soleh-soleha. Amin. Tempat sè partama, èserrat sareng beliau Al-Makkatul Mukarramah, Mekkah. Tempat sè barokah bân sè salamet bâdâ neng Mekkah. Sè nomer duwâ', Al-Madinatul Munawwarah, Madinah. Sè nomer tello', ka'dimma tempat sè barokah bân sè salamet pendudukna mènabi bâdâ neng tempat ka'dinto, Al-Manduratul Mubarakah, Madhurâ. Mon ghi' cèkka'an neng tana Madhurâ, mon ghi' bâdâ neng tana Madhurâ, insyaallah salamet dhunnya akhèrat. Amin. Mangkana kaulâ mèkkèr mon enga' ri'-bâri'in, yang lain banyak berkelimpangan mon enga' ècapo' ri'-bâri'in, ta' ghi? Rèng Madhurâ nèka hat-sehat, iyâ makè ghun saarè ollè lèma' mon enga' ri'-bâri'in. Kèng rèng Madhurâ nèka bânnya' sehat, pagghun alako aktivitas seperti biasa. Aponapa? Karna rèng Madhurâ nèka bhidhâna bân rèng Jhâbâ nèka sèttong. Ponapa? Rèng Madhurâ sè ta' èkaandi' bân orèng Jhâbâ nèka sèttong. Rèng Madhurâ nèka kal-cengkal. Jhâ' pegghel, makè sè neggu' mik padâ rèng Madhurâ. Tarè mon ta' manjhengnga tokang syuting, ta' langkong. Mon neng è Madhurâ pas bâdâ tolèsan, "Dilarang kencing di sini." Ngersèt sakonè' nyapo' orèng Madhurâ. Mara mon ta' parcajâ. Ma' kemmè kantom yâ, nom, jhâ' la bâdâ tolèsanna, "Dilarang kencing di sini." Saporana, "Saya tidak kencing di sini, tapi saya kencing di sana." Arè mon rèng Madhurâ. Sè manglo sala. Ètegghur polana ta' ngangghuy masker bân polisi. "Ma' ta' ngangghuy masker, empèyan, Bu', Pa', ma' ta' ngangghuy masker." "Saporana, Pa', jhâ' ta' onèng jhâ' bâdâ empèyan, jhâ' sakèng onèng bâdâ empèyan, èyangghuy masker bi' kaulâ." Yâ. Kèng lucu capo' orèng Madhurâ nèka, ma' bâdâ masker nèka lè'èr sè maskerèn mon capo' orèng Madhurâ. Ta' nemmo ghulâ, tan. Terutama bu-ibu rè, ma' bisa lè'èr sè maskerèn. Covid rè nyolono' lèbât èlong rè, yu. Bânnè lèbât lè'èr rè, yu. Kèng ghulâ heran, mangkèn nèka bânnya' ghânta' nèka bhunga. Bânnya' ghânta' nèka bhunga. Mon satèya ghântèyan rèng palakpak sè èoker. Mon lambâ' rèng palakpak lako ngoker ghânta', mon satèya can ghânta' ghântèyan bâ'ân satèya sè èoker. Ternyata kita nèka kènèng tolana ghânta'. Mon urusan angko rèng Madhurâ angko kabbhi. Sampai ada yang mengatakan, gubernur Jawa Timur mengatakan Madura itu sakti-sakti. Kèng ècapo' bâdâ ri'-bâri'in bâdâ swab, bâdâ kèra-kèra èlong buru kabbhi. Bu, mon urusan carok neng nyadâ', mon urusan corga èlong buru kabbhi, buru, buru, buru. Dinah ma' lako ngoker ghânta' diri ri'-bâri'in. Oh, mon lambâ' ngatèla' orèng acadaran serasa risi. Nè'-binè' ngatèla' orèng cadaran serasa risi. Teroris, teroris, teroris. Jhâu, jhâu. Mangkèn ta' lakè' ta' binè' acadaran kabbhi. Tapi, mangkana bâdâ istilah, mon rèng binè' notop auraddhâ kalabân cadar, acadaran ngèrèng madhâbbhâ Imam Syafi'i. Kè mon rèng binè' notop auraddhâ tanpa menggunakan cadar, artèna ta' acadaran kè notop aurat, ngèrèng madhâbbhâ Imam Hanafi. Kè mon rèng binè' rèng lakè' amaskeran ngèrèng madhâbbhâ Imam Jokowi. Ngara, mon satèya. Kèng lucu rèng Madhurâ nèka, mangkana hat-sehat, sehat kabbhi, amin. Ter sehat kabbhi. Sè songkan ter sehat kabbhi, amin. Na' potona ter dhâddhi orèng molja kabbhi, amin. Jhâ' toron vaksin mon rèng Madhurâ la andi' panabâr kadâ'. Vaksin toron ka Madhurâ, rèng Madhurâ andi' panabâr kadâ'. Marè èvaksin, dhuli pabânnya' ngènom aèng. Arèya. Dimma nemmo dalil? Mara mon ta' ngèrèng Madhurâ, marè avaksin soro pabânnya' ngènom aèng nyèyon. Kèng ghulâ bangga, sehat sadhâjâ ajunan, sehat, sehat. Ter sehat kabbhi, amin, amin. Sènga', panjhennengngan mon terro ghâdhuwâna pottra sè saleh, salehah, jhâ' loppaè du'aaghi pottrana malar moghâ dhâddhi pottra-pottrè sè saleh, salehah. Ngèrèng, sèyang arè mangkèn akompola dhân ghulâ bân para ajunan yundang sareng Bapa' Haji Nur Hidayah è tempat ka'dinto. Ngèrèng sami-sami adu'aaghi pottrana beliau sè mangkèn dâpa' 40 arèna. Malar moghâ dhâddhi pottrè sè saleh, salehah binè'i. Malar moghâ dhâddhi pottrè sè salehah, amin. Sè mabhunga dâ' ka orèng seppo duwâ'na, sè ta' cangkolang ka orèng seppo duwâ'na, sè ta' cangkolang ka ru-ghuruna, malar moghâ dhâddhi pottra sè molja, amin. Pon. Lanjut. Ta' coma namong du'a para rabu, dhân ghulâ bân para ajunan mon terro ghâdhuwâna pottra sè saleh, salehah. Sènga' dhâbuna ulama, mon terro ghâdhuwâna pottra saleh, salehah, didikna pasèpa', didikna pateppa'. Mènabi didikna dhân ghulâ bân para ajunan sèpa' bân teppa', maka dhân ghulâ bân para ajunan bhâkal dhâddhiyâ na' potona dhân ghulâ bân para ajunan bhâkal dhâddhi na' poto sè saleh, salehah. Nah, bagaimana cara mendidik anak ma'lè dhâddhi ana' sè saleh, salehah? Bâdâ tello' cara mendidik anak ma'lè dhâddhi ana' sè saleh, salehah. Sè partama, ajhâri na'-kana' molaè ghi' kènè' lebur nyarè èlmo. Sè nomer duwâ', ajhâri na'-kana' molaè ghi' kènè' lebur asadâka. Sè nomer tello', ajhâri na'-kana' molaè ghi' kènè' lebur ibadah dâ' ka Allah. Mènabi tello' ka'dinto tertanam didikan dâ' pottra dhân ghulâ bân para ajunan, maka pottra dhân ghulâ bân para ajunan insyaallah bâdâ jaminan bhâkal dhâddhi pottra sè saleh, salehah. Partama, didik na'-kana' molaè ghi' kènè' lebur nyarè èlmo. Èmot ka dhâbuna Sayyidina Ali dâlem kètab Nasaihul Ibad. Beliau madhâbu, "Laula khamsu khisalin lasaran nasu kulluhum salihin." Andaikan manossa ta' ngalakonè lèma' parkara, orèng palakpak sè hadir sèyang arè mangkèn ajhâuwin lèma' parkara, maka manossa ka'dinto para rabu, maka dhân ghulâ bân para ajunan bhâkal dhâddhiyâ orèng sè ontong dhunnya akhèrat. Katoronna dhân ghulâ bân para ajunan bhâkal dhâddhi orèng ontong dhunnya akhèrat. Ponapa sè harus èjhâuwin sareng dhân ghulâ bân para ajunan? Sè harus ècegghâ sareng dhân ghulâ bân para ajunan lèma' parkara. Partama, al-qana'atu bil jahli, menerima terhadap kebodohan, wasyuhhu bil fadli, cerrè' terhadap harta, kikir, wal hirsu 'alad dunya, tama' terhadap dunia, war riya'u fil amal, riya' è dâlem ngalakonè sèttong kalakowan, sè terakhir, wal i'jabu bir ra'yi, ujub, artèna sombong. Partama, sè harus èjhâuwin sareng dhân ghulâ bân para ajunan, ma'lè dhân ghulâ bân para ajunan dhâddhi orèng ontong dhunnya akhèrat, katoronna dhân ghulâ bân para ajunan dhâddhi na'-kana' sè saleh, salehah. Al-qana'atu bil jahli, menerima terhadap kebodohan. Artèna dhân ghulâ bân para ajunan mon terro andi' pottra sè saleh, salehah, eppa' bân embu'en kodhu andi' èlmo. Kèng ghulâ mator ka panjhennengngan, mon la po-seppo kadhi panjhennengngan, ambu jhâ' ghi' mènta mondhuk polè. Jhâ' ghi' mènta sakola polè. Tèngghâl potra-pottrèna ghu'-lagghu' pamondhuk, potra-pottrèna ghu'-lagghu' palebur nyarè èlmo, pangajhi ka langghâr, ma'lè dhâddhi orèng molja. Panjhennengngan mon pottrana dhâddhi orèng molja, panjhennengngan jhughân èangka' dârâjhâddhâ dhâddhi orèng molja. Palebur nyarè èlmo. Kèng kaulâ matora, santrè mangkèn, na'-kana' siswa mangkèn, morèd mangkèn nèka ta' samè sareng orèng dhimèn. Ta' ghi? Santrè dhimèn makè ghun tao bismillah, ghun tao Fatihah, tapè barokah ghi' dâpa' ka masyarakat dhâddhi orèng, èamallaghi èlmona dhâddhi orèng, aghuna neng masyarakat. Anapa mon santrè mangkèn makè la pènter ma' bânnya' ta' dhâddhi orèng? Karna barokah ngantang ècabut. Gara-gara ponapa? Kata'dhiman ka ghuru ampon sobung. Ta' ghi? Èngghi. Mangkèn mon nyarè orèng pènter bânnya', tapè nyarè èlmona sè bisa amanfaat ka orèng laèn nèka malarat. Karna ponapa? Ta' barokah. Cangkolang ka ghuruna. Jhâ' mon mangkèn, santrè mangkèn la bâdâ bhâi. Mon lambâ' kan santrè lakè' sè bhâkal ngakal, ta' ghi? Mon ta' èbâghi molè kan mon lambâ', mon santrè lakè' nèka pas ngeppè' anu, bâng potè, sabâ' ka burin dâ. Ma' onèng ajunan pangalaman. Cè' sa'-kassa'. Sabâ'. Dhâddhi mon la ta' èbâghi molè, mon la panas, pas èbâghi bân pengurus. Mon lambâ', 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 lambâ'. Mon mangkèn bânnè ghun santrè lakè', makè santrè binè' mon mangkèn. Masyaallah. Ghulâ compo' ghâdhuwân santrè binè' anyar ghi, santrè baru. Mon ta' èbâghi molè, pas kejjhâng-kejjhâng, persis rèng kajjinan. Nèka mon ta' parcajâ tanya ka Yon nèka. Nèka bâdâ Yon dhi' bâdâ la ghâridhu. Ghâridhu. Neng-neng jhâ' du ghâridhu ka Yon. Neng-neng, neng-neng jhâ' du ghâridhu. Ajâriyâ ghun alasan. Jâriyâ mon marèn molè, èghibâ molè jâriyâ bârâs. Pernah sèttong ketika. Dina san mèsan tè'-kantè'an la. Ajâ. Èru'ya sareng apa? "Lau anzalna hadzal Qur'ana 'ala jabalin lara'aitahu khasyi'an mutasaddi'an min khasyatillah." Èru'ya bânnè jân bârâs tapè jân sara. Arè mon bânnè jin ongghuwân, rè. Wah, jân mok-mangamok. Jâ' bân apa? È bâdâ rèma rè, Cong. Bhâkta palèman, Pak. Pakon bhâkta palèman ka rèng seppona. Wah, cem-macem bân. Mon pas ngamok tengnga jhâlân, sapa tanggung jawab? Abdhina tanggung jawab. Ma' dâ' iyâ, jâ' rèng abdhina pangalaman marè nga' nèka dhimèn. Biyasa na'-kana' dât-ngodâdân. "Asy-syabab syu'batun minal junun." Na'-kana' dât-ngodâdân ka'dinto ghâdhuwân sifat cabang ghilâ'ân. Dhâddhi, empèyan jhâ' kasambu' mon andi' ana' ghi' dâ-ngodâ, ghi' dârâ panas can rèng kanto. Dhigghâl mon bâk nè-nyalènè karo asli na'-kana' dât-ngodâdân karo. Èngghi, sokkor karo asli dât-ngodâdân. Dimma nemmo mon na'-kana' dât-ngodâdân? Andi' cita-cita luar biasa. Muda, bahagia, tua, kaya raya, mati, masuk surga. Dimma nemmo mon na'-kana' dât-ngodâdân? Punya istri yang soleh, yang punya istri yang solehah. Makè la bâdâ'â sakalè, ta' kèra èkendhâ'i. Anèka. Onèng mon na'-kana' dât-ngodâdân. Pon, singkat cerita, èpanggil orèng seppona ka pondhuk, dâpa' orèng seppona ka pondhuk, "Kadhi ponapa ana' abdhina?" "Dhigghâl, Bu, bhâkta palèman, bhâkta palèman." "Abu, mon pas ngamok tengnga jhâlân?" "Abdhina tanggung jawab, mon pas ngamok tengnga jhâlân." Marèn dâpa' ghân èplang pondhuk, palèman dâri plang pondhuk nèka bârâs marèn. Mon ta' parcajâ, buktèyaghi. Mon ta' bârâs, ghulâ siap dhâddhi ghântèna. Ongghuwân panjhennengngan siap dhâddhi, judi, ngghi. Panjhennengngan siap dhâddhi ghântèna? Siap. Iyâ, can embu'en ollè sè ghântengan, rè, mayu, molè, molè, molè. Bhâkta palèman, alhamdulillah, samalem tadâ' kabhâr. Kalagghuna bhunten ghulâ ètelpon. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Kadhi ponapa, Bu'? Saè pottrana?" "Alhamdulillah, Ra." Makomo' sè ngoca' alhamdulillah. "Alhamdulillah, Ra. Bârâs. A-TikTok samalem, Ra." Arè mon na'-kana' mangkèn. Mangkana pawaspada, panjhennengngan pawaspada. Mon kana'-kana' mangkèn, jhâ' la kala akal. Mangkèn alet-bullet. Alet-bullet mon ka akal. Mangkana, ngèrèng. Kadhi ponapa cara untuk minimalisir itu? Pasabâ' ka pesantren, ghu'-lagghu' palebur nyarè èlmo, sabâ' ka madrasah, sabâ' pangajhi ka langghâr. Ta' ghi? Kèng ghulâ matora ka panjhennengngan, ngèrèng, rèng apolong kabbhi, rèng palappa ka'dinto, ngèrèng. Pamakmur ghuru ngajhi. Pamakmur ghuru ngajhi, nèserrèn, Pa', kanèserrèn ghuru ngajhi, pamakmur, pamakmur. Jhâ' ghi' bâdâ ca'-caca'an mon orèng azakat pètra ka ghuru ngajhi, tako' ta' mangan mon adâ' pinda, tako' kennèng budhun, tadâ'. Tadâ' dalil mon apètra ka ghuru ngajhi kennèng budhun, tadâ'. Sènga' kènga'è, panjhennengngan mon terro molja, kènga'è tello' orèng. Partama, rèng seppo. Sè nomer duwâ', mattowa. Sè nomer tello', ghuru. Nèka, terutama ghuru ngajhi pamakmur, ngèrèng pamakmur. Parèngè, parèngè. Nèser. Ghuru ngajhi nèka jhât ta' nyaman asli, nangghung dhâddhi ghuru ngajhi nèka. Èajhâk alandhu' todus polana abâ' èangghu kèyaè. Ta' ghi? Ghi, pokon sènga'-sènga' ghulâ matora'a ka panjhennengngan, panjhennengngan ma'lè dhâddhi orèng molja, pama'mor ghuru ngajhi. Siap? Nèser karo, Pak. Mangkèn santrèna ngèl-cengngèl ta' enga' lambâ', mon lambâ' kol 5 la asapowan è adâ'na dâlem, ta' iyâ? Asapowan, mon mangkèn bânnè asapowan, nyombhâng bu-rombu. Nè'-kènè' rowa nyambi pentol è bân sakanca'an. Marè èkakan pentol pas èbuwâng è adâ'na dâlem, ta'? Dhâddhi kèyaèna ghi' morok, paghi' èpasapowan marè morok. Mangkana nèser, torè, pama'mor ghuru ngajhi. Siap? Siap? Oke, sip. Bagus. Ma'lè panjhennengngan dhâddhi orèng molja. Pon, sè nomer duwâ'. Kol bârâmpa la ngènè? Zur ghibban tazdad hubban, bertemulah jarang-jarang maka akan timbul cinta dan kasih sayang. Mon korang ma'lè ngojhâng polè. Pon, sè nomer duwâ', wasyuhhu bil fadli, jhâ' rè'-cerrè' ka arta. Artèna para rabu dhân ghulâ bân para ajunan mon terro dhâddhi orèng molja, katoronanna dhân ghulâ bân para ajunan mon terro dhâddhi orèng molja, jhâ' rè'-cerrè' palebur asadaka, palebur ainfak. Panjhennengngan mon lebur asadaka, bânnè ghun katoronanna dhâddhi orèng molja, tapè panjhennengngan bhâkal dhâddhi orèng bhunga, dhâddhi orèng sè salamet è dhunnya maupun neng akhèrat. Bân jaminan para rabu, panjhennengngan mon lebur asadaka, panjhennengngan lebur aparèng, panjhennengngan ghu'-lagghu' bhâkal maso'a sowarghâ dâ'-ngadâ', èparèngaghi sareng Allah sowarghâ, lèbât bâng-labâng ka'dimma bhâi, ngèrèng èyatorè, ghu'-lagghu' maso' sowarghâ. Amin. Termaso' kabbhi. Kor palebur asadaka. Ghulâ mator ka panjhennengngan. Halo? Orèng asadaka ka'dinto para rabu, ma' laèn monyèna. Tes, jhâ' colo-colan, ya. Ghi' ngodâ. On, Allahumma shalli ala Muhammad. Sadhâka nèka ghâmpang mon èpèkkèr, tapè malarat mon èkalako. Sadhâka nèka ghâmpang mon èpèkkèr, kèng malarat mon èkalako. Mon ghun èpèkkèr, abâ' terro asadhâka malolo, kèng malarat sè èkalako. Mon kè'-lakè' nèka ghi' bhindhu pèlak, lambâ' mon kè'-lakè'. Wah, sè cerrè' ro. Wah, budin spanduk jârèya. Torè mon ta' parcajâ, mè' sangghu corpot ghulâ. Bu, torè jâwâb pakompak, pasèpa'. Embiyan mon asadhâka, asadhâka'a 1000 ikhlas, napa 100.000 kèng ta' ikhlas, yu'? Mara, mara. Pola ghi' ta' ngèdhing kabhâr rèng kanto. Mangkèn nèka akemmè neng pom bensin pon 2.000, pas rèng kanto paghi' asadhâka'a 1000, ta' rèng cè' saran ghâllu. 1000 nèka nemmo ta' èkapèrak, èlang ta' èkasossa. Sala ghâmbhâr ko'-nako'en bhendher pahlawan kèng negghu' peddhâng. Coba aberri' sè ngèr-sengngèran neng è mèra lai-pellai ro. Ghâmbhâr Soekarno dâ' ro. Dâremma, Bu, siap? Oh, malarat. Antara iman bân eman apolong. Èsabâ'â, enjâ', èsabâ'â, enjâ', èsabâ'â, enjâ'. Mon parlo, mon bâdâ sè 500, 500 sabâ' kadhâ'. Hu, jhâ' mon bâdâ rèng ta-mènta ka compo'on, makè la bâdâ orèng èkabâlâ tadâ' orèngnga. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Napa, Bu?" "Terro nyo'ona sadhâka." Hu, saporana sobung orèngnga, pas ngoca' sè mènta ro, "Arèya orèng apa jin?" Sènga' palambâ'-palambâ' panjhennengngan ma'lè maso' sowarghâ. Katoronna panjhennengngan ma'lè dhâddhi orèng molja. Kor palambâ' palebur asadhâka. Mon kè'-lakè' ka'dinto para rabu lambâ' pèlak kabbhi laèn, laèn-laèn potongan. Polè sè hadir nèka, bu, lambâ' kabbhi nèka. Dimma mon entar ka pasar kè'-lakè' toman bâr-tabârân, bâdâ? Bâdâ rèng lakè' mon entar ka pasar bâdâ bâr-tabârân, bâdâ? Tadâ'. Ghân bârâmpa arghâna durin? 80.000. Nèka ghulâ andi' pèssè 100.000, 20.000-na soso'en kala' embiyan. Bhender ghi, Pa', ghi? Èghâbây sadhâka, bhender ghi? Anèka mon kè'-lakè' hebat, mon kè'-lakè' lambâ', ta' ghi? Èngghi, polè sè ajhuwâl jhât lakar maso' ka atè. Mon nè'-binè' jhâ' soro entar ka pasar, jhâ' soro mangkat ka pasar. Ta' èghighiri sè ajhuwâl, ontong. Ghân bârâmpa arghâna durin? 80.000. Bu, jhâ' bâri' malem ghân 60.000 ma' ghân satèya. Oh. Mon ta' èbâghi pas ngos mabâlângos, 10 ta' nambâ polè. 10. Èbâghi èkala'a, ta' èbâghi torot nyarè laèn. Anèka mon rèng binè' cerrè'. Mangkana panjhennengngan, Bapa', Ibu, mon terro dhâddhi orèng molja, katoronna mon terro dhâddhi orèng molja, ghu'-lagghu' bânnè ghun molja neng è dhunnya, tapè molja neng akhèrat, palebur asadhâka. Dhâr dhâddhi orèng sè lebur sadhâka kabbhi. Dhâr dhâddhi orèng sè ahli sadhâka kabbhi. Amin. Na' potona dhâr dhâddhi orèng molja kabbhi. Amin. Siap lebur asadhâka, siap? Binè'an siap? Mayu' mon lakar siap, rèng cè' ranyèngnga, jhuwâl emmas lagghu' ka Jakarta, dâremma? Dâremma siap? Ta' atè ajâwâb, jâ. Emmas nèka jhât lakar bun-lebunna rèng binè'. Makè 3 gram èpèlèt, èbersè'èn bân arè. Panjhennengngan padâ emmas, berrâ'ân 70 kilo, ta' pernah èparatènè. Sarong bhender Donggala kèng kerker kabbhi. Mon rèng binè' nèka, bu, mon ka emmas, jhât. Sajân entar ka pangajiân, èangghuy kabbhi. Wah, mon bâdâ hadra nènga' ghellâ', no. Mon ta' èpèngkès bâdâ, no. Ya Nabi, mon ta' èpèngkès, no. Tako' tatangghâna tadâ' sè tao, no. Ya Hanana, ya Hanana. Mon ta' èpènyèng-kèrencèng. Ambuy, yu, ambuy. Kasadhekka sambi emmas jârèya. Kasadhekka, ma'lè dhâddhi orèng molja. Lagi? Èngghi. Terros dhâddhi orèng molja kabbhi. Pon. Sè nomer duwâ', lebur asadhekka. Kèng insyaallah panjhennengngan sè hadir sèyang arè mangkèn panjhennengngan ghu'-lagghu' bhâkal maso' sowarghâ kabbhi. Amin, amin. Termaso' sowarghâ. Na' poto ter dhâddhi orèng molja maso' sowarghâ kèya. Amin, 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 amin. Apa-napa? Dan ghulâ bângal mator saka'dinto, insyaallah panjhennengngan sowarghâ kabbhi, sowarghâ, sowarghâ, sowarghâ. Apa-napa? Dhimèn bâdâ sala sèttong sahabaddhâ Ghustè Kanjeng Nabi ka'dinto tor-mator ka Ghustè Kanjeng Nabi. Kèng ghulâ matora ka panjhennengngan. Panjhennengngan mon tor-mator, enga' kadhi samangkèn, panjhennengngan mon tor-mator ka kèyaè, sènga' bhâsana pasèpa', bhâsana pateppa', jhâ' sampè' pot-talopot, tèngghi. Sènga' bhâsana pasèpa'. Ghulâ ri'-bâri'ân kadâtengngan tamoy. Na'-kana' dhât-ngodâdhân, alhamdulillah, la ta' tao ka bhâsa. Bhâsa Madhurâna but-salbut. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Bâdâ kasokanna?" "Èngghi, yâ." "Èngghi, ngèrèng, ngèrèng, lèngghi, lèngghi, lèngghi." Alhamdulillah, pas ngoca' abdhina terro ngatorna ajunan ghu ta' èbâlik. Ajunan terro ngatorna abdhina. Arè padâ bân carètana Abah sè onjhâng orèng. Ajunan terro ngatorna abdhina. Bi' dân ghulâ èjâwâb kèya, jhâ' rèng ta' patè bârâs kèya, no. Bilâ èpon ajunan sè ngatorna abdhina. Alhamdulillah, dâpa' sèttong carèta, dâpa' ka pangajhiânna, lem-malem pas ètelpon. "Dâpa' ka'dimma abdhina, Kèyaè? Ma' bâdâ abâ'na dhibi' atanya ka orèng laèn?" Bi' dân ghulâ èjâwâb, "Ajunan dâpa' ka Sampang." "Oh, èngghi, èngghi, abdhina dâpa' ka Sampang, pon. Ngèrèng, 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 tè-ngatè." Arèya. Sènga' bhâsa pasèpa', bhâsa pateppa'. Ghulâ lambâ' ghi' umroh 2020, pernah andi' kanca umroh, ustad. Akajuwân polana ngobângè tellor. Abdhina ghi' bhuru ngobângè tellor, ra. Jhâ' ghun ngobângè tellor nèka mèyan ta' karè akajuwân. Bo, tellor laèn nèka tellor parjuwangan. Ma' bisa tellor parjuwangan, Tad? Bhâsa Arab neng kanto nèka ra ta' samè sareng bhâsa Arab è roma. Bhâsa Arab neng kanto nèka ra menggunakan bhâsa Arab ammiyah, tidak menggunakan bhâsa Arab fusha, tidak menggunakan bhâsa Arab sè kadhi èajhâri neng è pondhuk. Terro akajuwân. Terro mèyan ètanya'aghi dâ' kamma, Tad? Abdhina kan ngobângna tellor. Ètanya'aghi abdhina, "Ish tibgha?" Nga'-lènga'an jhâ' rèng abdhina ta' onèng. "Ish tibgha?" "Ha?" "Ish tibgha?" "Ha?" Sampè' tello kalè. "Ish tibgha?" "Ha?" Abdhina pas mèkkèr, "Orèng palèng atanya engko' bhuto apa, rèng?" Bi' dân ghulâ èjâwâb, karna dân ghulâ ta' onèng bhâsa Arab tellor sè bâdâ neng Mekkah, neng Madinah, pas èjâwâb bân dân ghulâ, "Alladzi yakhruju min duburi kokkotak, kokkotak, kokkotak." Ghulâ mon enga' ghânèka samalem ngelkel. Mon enga' ka alladzi yakhruju min duburi. Ma'lè nemmo bhâi mèyan tèmbhâng ta' ollè. Sè pentèng padâ ngartè. Dhâddhi, bahasa yang paling utama itu bukan bahasa yang lain, bahasa isyarat. Embiyan kan mon abhânta mennèng buwi, "Ha, ha, ha," dhâ' nèka karo ngartè kan, nèka. Dhâddhi, bahasa isyarat. Sènga' embiyan mon mangkat umroh, dâpa' kabbhi Mekkah Madinah, amin. Pahamallaghi nèka mon mellè tellor, pas dhâbu, "Alladzi yakhruju min duburi kokkotak, kokkotak." Èberri' tat boneka ollèna tellor nèka. Pon, lanjut. Dinah marèn ta' nga'-enga'an ka lor-tellor rè malolo. Pon, lanjut. Kadhi ponapa para rabu? Mator sahabat dâ' Ghustè Kanjeng Nabi, "Ara'aita idza shallaitul maktubat, wa sumtu Ramadan, wa ahlaltul halal, wa harramtul haram, wa lam azid ala dzalika syai'a, adkhulul jannah?" Qala, "Na'am." Ghustè Kanjeng Nabi, kadhi ponapa Ghustè Kanjeng Nabi? "Ara'aita idza shallaitul maktubat." Mènabi abdhina ghun namong asholat fardhu Ghustè Kanjeng Nabi, abdhina ghun ngalakonè sholat sè lèma bâkto Ghustè Kanjeng Nabi, abdhina ta' asholat sunnah sè laèn Ghustè Kanjeng Nabi, "Wa sumtu Ramadan," bân abdhina namong apowasa neng è bulân Ramadan Ghustè Kanjeng Nabi, abdhina ta' nambâi powasa-powasa sè laèn Ghustè Kanjeng Nabi, powasa sunnah sè laèn abdhina ta' ngalakonè Ghustè Kanjeng Nabi. "Wa ahlaltul halal," bân abdhina ghun namong ngalakonè kalakowan sè halal, "wa harramtul haram," bân abdhina ajhâuwi kalakowan-kalakowan sè haram. "Adkhulul jannah, ponapa abdhina bisa maso' sowarghâ, Ghustè Kanjeng Nabi?" Ponapa dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi? Qala, "Na'am, iyâ bâ'na pagghun maso' sowarghâ, maso' sowarghâ." Amin, amin. Dhâr maso' sowarghâ kabbhi. Mènabi ngoladhin dhâri hadis ka'dinto para rabu, kor dhân kaulâ bân para ajunan ghi' lebur ngalakonè sèttong kalakowan bhâghus, teppa' ka jhâlân sè bhâghus, istiqomah neng jhâlân kabhendherran, maka dhân kaulâ bân para ajunan, na' poto dhân kaulâ bân para ajunan bhâkal dhâddhi orèng sè salamet dhunnya akhèrat, dhân kaulâ bân para ajunan bhâkal dhâddhi orèng sè bhunga dhunnya akhèrat, maka dhân kaulâ bân para ajunan ghu'-lagghu' insyaallah èparèngè sowarghâ sareng Allah. Amin. Dhâr maso' sowarghâ kabbhi. Amin. Tenang, tenang, tenang. Enten. Nyaman, nyaman, insyaallah. Sowarghâ kabbhi. Amin, amin, amin. Mon, kor bisa èamallaghi, palebur asodaqah. Jhâ' rè'-cerrè'. Jhâ' rè'-cerrè'. Nèka amallaghi. Mon. Mayu' la malem la, sè molèya. Perasaan itu memang merubah keadaan. Dhâri ghellâ' nèka para' ollè sajjhâm, mon. Nèka. Tapi ada perasaan yang paling membosankan. Apa? Menunggu. Menunggu itu adalah perasaan yang paling membosankan, apalagi menunggu kepastian. Allahumma shalli ala Muhammad. Dhâr bisa èamallaghi sareng dhân kaulâ bân para ajunan è dhâlem kaodi'na dhân kaulâ bân para ajunan. Tor malar moghâ ana' sè salameddhin, duwâ' ana' sè salameddhin sore arè mangkèn, siang menjelang sore mangkèn, samoghâ sareng Allah èpadhâddhi na' poto sè saleh-salehah, sè bisa mabhunga orèng towa duwâ'ân, sè bisa macellep dâ' ka orèng seppo duwâ'ân. Tor ajunan sadhâjâ sè hadir malar moghâ, sè songkan malar moghâ èpasèhadhâ. Barokana partemowan arè mangkèn malar moghâ dhân kaulâ bân para ajunan èpatekka hajhât sareng Allah. Amin. Pon, saka'dinto dhâri bhâdhân kaulâ. Korang bân lebbina nyo'on pangapora. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Tsummassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.